Sebagian dari kapal manusia ini hancur, terkena serangan dari kapal alien dengan teknologi yang super canggih. Mereka kemudian menyerang balik kapal alien itu. Sebagian besar dari kapal itu hancur terkena serangan yang membabi buta. Kapal alien itu hancur, dan akhirnya perisai yang mereka buat perlahan-lahan lenyap, sehingga para kapal para manusia ini bisa masuk ke dalam pertempuran. Semua kapal tempur manusia menyerangnya bersama-sama. Pesawat alien itu hancur lebur, dan mereka semua sangat gembira guys. Tetapi mereka tak menyadari kalau masih ada senjata alien yang dikeluarkan. Senjata itu jatuh dan langsung menggerogoti kapal tempur itu guys. Senjata itu menghancurkan seisi kapal dan terpaksa para manusia itu pergi meninggalkan kapal tersebut guys.